Senang banget hari ini kami di lokasi kebun diajari oleh ayah cara bagaimana pemangkasan agar kopi tetap terawat dan buahnya bisa panen lebih banyak. Ini betul kokonya aku rakus. Wakare sekolah. Tinggi pula, tinggi murah rawat. Anak madok ke matahari itu, aku harus dibuang ke bawah. Kaya batang aku karena di matahari. Fotosintesisnya nak lancar. Aku harus ada sejangka dan siku ni. Siapa jangka dari. Siku yang itu tumbuh.